yun para pang ano, personal. Maganda yun. 20 po ito, boss. Halika na, halika na. Hawak kita. An! Pasok na aso, lesson ay lesson, usan, 20 ang iba pa. Iwaw. Pasok na aso, lesson ay lesson. Shout out po. Burger, ate. Hello, perfect. Hi po. Muna na nga nakalaban da kami, Manong.